Ndikhulupilira kuti aMalawi ambiri tamva komanso mwina taona masamba amchezo nkhani ikuzungulira kuti pali mkulu wina amene akumatchedwa dzina lokuti Thom kapena kuti Thomson Muntharika. Mkulu ameneyu akutitu ali pachibale kapena kuti ndi m'bale wawo wa banja la a Muntharika ndipo iyeyu akuti walowa chipani cha Malawi Congress Party. Nde nkhani imeneyi achipani cha dpp ayikana kuti ayi, munthu ameneyu palibe ubale wina uliwonse pakati pa iyeyu ndi olemekezeka a Professor Arthur Peter Muntharika. Ndiye pano pa Nyasa VoiceBox tabweranso ndi a Innocent Mutholo aka The Game Changer, akukambansotu nkhani yake yokhayokha kuti ayi, aMalawi, mkulu ameneyu asakupusitseni, ameneyutu palibe ubale wina uliwonse pakati pa iyeyu ndi banja la a Muntharika, ndipo khalidwe lake ndilokuti amakhala basi ndilaukamberembere, laukathyali, loti amagwiritsa ntchito dzina la Muntharika ndi cholinga chokuti awadyere anthu, awabere anthu, ndipo zimenezi wakhala kuzichita pakanthawi. Ndipo a Game Changer Innocent Mutholo akunenetsa kuti mkuluyutu akuti amamudziwa bwinobwino ndipo zimenezi wakhala kuchita pakanthawi. Ndiye tikhale limodzi kuti amvere Innocent Mutholo kuti ayika akuti chani pa nkhani imeneyi, ndipo akamaliza musayiwale kuyika maganizo anu in the comment section below kuti a Thom Muntharika, inu aMalawi mukuona bwanji? Mkulu amene akunena zoona ndi pachibale ndi a Muntharika, kapena iyeyu ndithu ndi kamberembere katchali, angofuna kutipusitsa ife aMalawi ndi kumadyera dzina la Muntharika? Mutiuza pano pa Nyasa Voice Box. Ine ndi Game Changer Mutoro, chikuni cha usi. Muli bwanji amayi ndi abambo kwina kulikonse kumene muli, anyamata ndi asungwana? Ine, remember, sindi maopa wina aliyense, palibe amene anganditutumuse. Ine ndimaopa chinzukwa chokha kapena zilengwalengwa, ena amati zisandushandu. Kunena komveka bwino, ndimaopa munthu amene anafa ndi kuzuka kapena kuuka kwa akufako munjira mwina ya nyanga. Amene ndi amene ndimamuopa ineyo, osati munthu amene iyeyo mwina mwache chifukwa chotena kuti no amazunguliridwa ndi asitikali, amazunguliridwa ndi apolisi, iyeyo amazunguliridwa ndi amilitiya, iyeyo amadzimva ndalama, amadzimva kudziwa kupha anthu, amadziwa kudzunza, amadziwa kukhapa, amadziwa kaya ndi usataniki, kaya ndi ufiti. Ine Game Changer sindimaopa zopusha ngati zimenezo, ndipo onse amene analimbanapo ndi Game Changer ambiri ali pansi pa dothi. And ndibwereze, nonse amene mwakhala mukulimbana ndi ine Game Changer, ngati simupepesa, mavuto amene mukukumana nawowo sakufikisani ku tsiku lokavota, nonse mumwalira ndithu. Ine sindichita mantha iya. Ndimafuna mtero kunena kuti aMalawi, siku la lero ndi siku la chuti, pamene ngati dziko tikukumbukira umoyo wa Reverend John Chilembwe, founder wa mpingo wa PIM komanso Malawi first freedom fighter. May his soul rest in peace. Lero ndabwera, ndifuna ndikambe za mkulu wina amene ndimamudziwa bwino kwambiri, amene ine ndayenda naye, amene ine ndamudyesapo pa chimirire, amene ndamugulirapo kalongo ndankubwira ndikumapita kubanja kwace, amene ndamukwezapo njinga, kumukwezesa njinga ya kabaza ndikukamsiya kubanja kwace kumene anamulolera dzina la Mutharika. Munthu amene dzina lake ndi Tom Mutharika. Akuti Tom Mutharika, ndinamudziwa munthu ameneyi asanayambe kulamulira dziko lino malemu Bingu wa Mutharika, ndipo munthu amene ndimamudziwa bwino, ndakhala ndikumfunsa mafunso osamayankha pakana tinadana, titafikisana ponena kuti bere mwakwanu munabadwa ana angati and amuna mulimu anthu angati. Ndipo nditayamba kumufufuza kwambiri, kufufuza za abale ache, napeza kuti iye yekha ndi amene atakhala chete ndikumveserera umphawi wache, ndikumveserera mavuto ake, ndikumveserera mmene iye amaganizira, anaona kuti ine ndichoke pa zina la abambo angali, pa zina la abambo ache ndiye Tomuyo. So amafuna achoke pa zina limeneli kuti mwina mwake zina lake likakhala lofanana ndi akatundu akatalangwe a dziko lino, the Mutharikas, mwina atha kukhala ndi ka favour. Ndakhala ndikumpanikiza mkulu ameneyi, ndipo ambiri ni mboni pa tawuni ya Luchenza. Mutha kundipangira umboni kuti mkulu ameneyi amayenda chothawathawa, and pa Luchenzapo amenenso amukopa ndikuadziwa ti anthu tina take timene timazimva ngati kantoyera, katimazimva ngati totani, katimaziona kutani, mtimene tamkopa ati ncholinga chonena kuti no, aliuje dziko kuti no, iyeyo ndi wanzeru. Iyeyo amtuma kuti tikhale ngati chotukwanira dzina la Mutharika. Iyeyo wadzimva kuti atha kuyima ndi kukajoyina chipani chakupha, chipani cha mkadza, Chikangawa Party, chipani cha masataniki, chipani cha zigawenga, chipani cholephera, chipani chakuba, chipani chopanda democracy, chipani chimene ncholephera. Ati ndi cholinga chonena kuti akamamva Malawi opusa zina la Mutharikali, akanamuona ndi uchitsiru wachewu, anthu aone kuti no, zina la Mutharikali ndilopepuka. Ndimafuna ndimuyankhe amene munthu otchedwa kuti Thomson. Mundimvesese bwinobwino, Amalawi. Ndimafuna nditero, mundilola Malawi ndiyankhule pang'ono. Amalawi, ndimafuna ndinene chonchi: uyu amene akuzitcha Tomuyi, kuti muzindikire kuti ine Game Changer Mutolo ndimamudziwa. Ngati yeyo munake atha kulesalese, ndikangoti ndayankhula kuipanga release audio imeneyi, anthu amene akukhala pa Luchenza Town amudziwa, anthu amene amakhala palalakani amudziwa, anthu amene amakhala pachinakanaka amudziwa, anthu amene amakhala pachonde amudziwa, anthu amene akumudziwa ndi ukamberembere wake, amene amakhala kwa Mkalo uku kuchilazulu akumudziwa, amene amakhala kumenenso anathamangisidwa kubanja kwa Mkhwere uku ndi kumudziwa, akumudziwa. Anthu Amalawi ambiri amene amakhala m'madera ngati Thyolo boma, komanso ngakhale pa Mangunda ndi kwina koteroko, amamudziwa. Ndipo zoti mkulu amene iwo akhala kukakamira nkumanena kuti ine ndifuna ndizitchedwa Mutharika kuti mwina nditha kupezako favour kuchokera ku banja la Mutharika, akumudziwa munthu ameneyi. Lero lino ndifuna ndiyankhule kusatira zimene zatuluka. IMCP, sikuti mwakola mwakola ng'ona kapena mwakola njati kapena mwakola chinthu cholongosoka, iya. Ameneyi, mkulu uyu amene akutchedwa kuti Tomuyi, angakhale atayitanisa msonkhano lero, anthu sangakhale koyi. Ndipo siwandale, ndi opemphapempha, ndikachitsiru ka munthu kamene kamangoenda mwadwakedwake. Ndimafuna ndiyankhule choncho, mwina kunena kwacha ndikuyankhula zimenezi fa chimene amachidziwa pamoyo wache mkulu amene ndikuyenda bawo. Kamundimvetsetsa kaya? Akatero choncho, kwa anthu amene ali pabawopo paluchenza, pala akuluakulu ambiri amabizinesi olemekezeka amene no Luchenza anayimanga ndi chuma chawo. Akaona kuti zuwa likukwera, mkulu yangokhalira kuyenda bawo, timasonkherana kapena timatenga kukamugulira zakudya, kutenga nkumugulira papaya nkumadya, nkumugulirako china chake nkudya. Akatero choncho, ndekuti apite kubushalako. Ine inene ali ndi ngongole yanga imene pakana pano ndangomukhululukira. Ine inene ndikunena pano, azichimwene wanga wakhala kuwatengerapo nyama pa bushala pa Luchenza osawapasa, ndikumadyera zina la Mutharikali. Yet munthuyo kumfufuza, achimwene, mwati mbenje mwanu munabadwa mwangati? Chabwino, mukunena kuti no, aMutharika amene anabereka Bingu, aMutharika amene anabereka Peter Mutharika ndi aMutharika ainu anali munthu ndi mchimwene wake. Kubanja kwanu kumunabadwa kwa anthu angati? Kwanu kweni kweni kumene inu munachokera ndikuti? Kwanu kwama kutchula kuti kwa ndani? Mumapanga chani? Abale anu ni ndani? Tinafufuza china chilichonse, tinapeza kuti mkulu ameneyi anangozipasa yekha kuti chifukwa cha mavuto amene ndikukumana nawo, kuli bwino ine ndizingotchedwanso kuti Mutharika, kuti mwina kafungo ka uprofesa uka kamandimvekera ine, anthu ena azindidyesa nsima m'misikamu, anthu ena azindikwezesa yakabaza m'misikamu. Ndipo mkulu amene wakhala kukwatirira zina la Mutharika, wakhala anakwatira banja lache kwa Mkhwere kuchilazulo uku, anamuthamangisa atazindikira kuti siwako aMutharika. Ndipo azimayi inu, pena pache mkulu amene mumamuona bwanji? Mkulu amene mumamuziwa, mufufuze bwinobwino. Mukadzamupeza kuti Tomuja ndi uyu, kuti muzazindikirani kuti Tomuja ndi uyu, amakhala pena paliponse pamene atayende watimfine kapena wamamina. Zimene ndikuyankhula ndi zona. Ine Game Changer ndikumudziwa bwinobwino mkulu amene. Amene mumamudziwa mundivomereza. Mkulu ameneyi wakhala akudyera anthu mu dzina la Mutharika. Anathamangitsidwa kwa Mphwere, anapita kwa Mkalo. Kwa Nkalo kuja tamuzindikiranso kuti ndikapyali zingongole zitatuluka zokukongola nyama, anamuthamangitsako mkulu amene nawo. Ndimafuna ndiyankhule chonchi, kunena kuti ino amene amutuma ndikagulu kena ka anthu pa Luchenza Trading, and anthu ndikuwadziwa, nde anakakopa Chakwera, popeza nanga si boma lokonda mabodza, boma longotolera china chilichonse. Zili bwino mwapeza voti imodzi, koma zoti muzigwirisa ntchito zina lonena kuti Mutharikali, kuti mwina mwake anthu atha kusintha, kuti mwina thomuyi ndikudziwa mumpasa mawu ambirimbiri, mumwika mawu ambirimbiri, koma ndiruze dziko la Malawi pano. Uyu amene akuzitcha kuti Thompson, amene anaziyikira dzina, kusintha zina la abambo ache lokuti Thompson, ili la Thompson nkuzipasa kukhala lache, ati la abambo ache nkulisintha kukhala Mutharikayi, mwana wa masiyeyi, mwana wosowa kolowerayi, mwana wa kubayi, mwana wa maminayi, mwana wopanda nzeruyi, mwana wopemphapemphayi, mwana wopanda sogoloyi, munthu osaziwa ngakhale khasuyi. Ndimafuna mtero kuti ndimasule pano. Remember, ine sindimaopa china chilichonse ye, achimwene. Ine ndiovuta koti anakhala akupita kwa malemu Ngolongoliwa ndikumawauza, iyayi, mwauze bwana kuli m'bale wawo. Ine anamfunsa, unabadwa kuti iweyo? Abale ako ali kutaza kupangira umboni. Ubadwa bwanji kwina kwache? Amutharikawo abambo awo amadziwa kumene amachokera, amadziwa, amakudziwa mayi awo, amawadziwa azilongo awo, achaphawo amadziwa. Iwe, who are you? Anathawako, anayesesa kupita kwa late chief Chimaliro, zinakanika. Anayesesa kuziphatikiza umundumu, zinakanika. Ndimafuna ndiyankhule pano, Amalawi nonse mudziwe ichi, kuti mkulu amene si zikugwirizana mpang'onong'ono pomwe ndi banja la Mutharika. Amalawi amene mukupusa, ndipo adono kuti MCP kupepetulidwa kutani, mkuganiza kuti mwina mwache mwakola shaki nkumane na mkuluyu tere, mugaza anayamba wapangisapo msonkhano, kuti anayamba wasatidwapo ni ndani? Anayamba wapangapo chani? Anayamba wathandizapo ndani? Pandale ni ndani? Amachita chani? Amadziwika bwanji? Lero basi mwangoona kuti zina likufanana ndi Mutharika, basi mukuona ngati kuti ndi chinthu chona kuti Malawi atha kusintha. Ndimafuna ndiye kuuzeni Amalawi, ngakhale kwa Mutharika kwenikweni kwa kamoto kwa Goliyati kutakhala kuti kaya ni mchimwene wa Mutharikawo, kaya ni ndani, ndikuti tikutakhala ngati chifukwa sizingachitike. Olo atakhala kuti iye watuluka ndikumayankhula zake zopusa, ndikumayankhula monyoza Mutharika professor, ine ndimafuna ndiyankhule chonchi: Malawi sakusintha chiganizo, Malawi sakutembenuza maganizo ake. Malawi wapanga chiganizo kale. Malawi ololero ataguliridwa magalimoto wina aliyense, Malawi lero wina aliyense mtampasa 1 miliyoni, potengera uchisiru, matuvi, kununkha kumene Malawi takumana nawo kuyambira 2020 kudzafika pano, tikudziwa okavotera. Ndipo mudziwe ichi, simulipisa dzina la Mutharika, sizitheka. China chilichonse chimene mupange chimene chikhale against Professor Arthur Peter Mutharika, Malawi akudziwa kuti ikhala propaganda and sigwira ntchito olo zitavuta baka. Ndibwereze, ine ndi Game Changer Mutoro Chikondi Chauchi, sindimaopa china chilichonse. Mawu anga osatira, Amalawi, mkulu amene akumutchula kuti Tom Thompson Mutharikayi si Mutharika. Amene mfuna kuziwa zambiri za mkulu amene, ndipeze ine, ndayenda naye ine, ndamudyesapo ine, ndamukwezesapo kabaza wa njinga yakapalasa kumapita kwawo. Atathamangisidwa kwawo, anapeza banja kwa Nkaloku, anathamangisidwa konso. Zimene amachita, ngongole zake wakhala kuzitenga muzina la Mutharika. Nsima mmarestaurant mwakhala kudya anthu kumampasa kuti ati ndamutharika. Mamina ake mpholimpholi mchenza, ndikumudziwa bwinobwino ine amene iyo. Ndimafuna ndawuze akulu amenewa kuti mukudzionongera nokha mbiri yanu. Mukanakhala wina wozindikira ndi wanzeru, mukanalemekeza zina la bambo anulo litakhala lonyansa maka, kaya nali oduka mwendo, kaya nali otani, kaya nali opanda kanthu, kaya nafa ndi njala, kazimakhala bwanji, mukanalilemekeza zina limene amenewo ndi amene anakuberekani, not the Mutharikas. Kamnimvesesa kaya? So ndimafuna ndiwauze akulu amenewa kuti amene mwakhala nawowo Amene anakukopaniwo, amene anakutenganiwo, ndi amene atazikudyeranitu, ndi amene akudyeranitu. Tere game imene mmaganizira kuti mwina mwache mwasokoneza Amalawi, Amalawi azinena kuti iyayi, APM ndi munthu wankhanza, iyayi, bwanji samamusamalira m'bale wakeyi? Bwanji mkulu yakungoonekabe wamamina chonchi? Bwanji mkulu yakusowa malo ogona, akumangothawathawa? I remember nthawi ya Bingu, mkulu amene anangomuuza, "Ambuye, chifukwa choti zina lili kufananira nako ndi lathu, poti zina ndi moto, wina aliyense amakhala ndi dzina, kandalama akazikapanga ndi business, sinanga mayina awa ndi ofanana, mene amapangira anthu ena achifundo, amwenye chani, iya, ndife ofanana mayina, takumana kuno, ena akamuzikapangira business." Anatafuna yonse kukakwatilira, kunyengera, kupanga zambiri. Mkulu opanda sogolo, mkulu opanda nzeru, ndikumakhala kuti zina limene lilo. Kenako anangoti, "Iye, ambuye, kodi inu tanenani bwinobwino." Anamfinya, kumfinya pofinyikapo. "Tanenani bwinobwino, amutharika anakubereka nino, amakhala kuti, amakhala kuti?" "Hayi, hayi, he, mwakuti, ha, mwakuti, mwakuti." Kenako, "Iyayi, ineyo zina langokhala mwina zina, koma ndimaona ngati mwina mwache patha kukhala connection ina yake between bambo anu kapena agogo awo, kapena agogo awo, kuti mwina mwache zina limafanana liya. Kuyambira lero osazapitirira zozopusa zimenezi." Ndipo akulu amene anakhala chete itafika mphangala Professor Arthur Peter Mutharika. Ine ndikuyankhula chifukwa chakunena kuti inetu ndi Game Changer Mutoro, ndimachokera ku Thyolo East constituency, ndimachokera kwa a senior chief, a senior chief Chimariro, right? Sindimaopa wina aliyense ndipo sindimanjenjemera. Ndipo ine kubanja la Mtalika kwa Kamoto, achibale onse, aziyankhulo wawo ndani osiyanasiyana wonse, palibe amene angandiuze iye. Akulu awa si aku kwa Mutalika awa, kumene amabadwira amakanika kukunena, makulu awo kumene ali amakanika kukunena, chimene amapanga amakanika kuchinena, abale awo ali kuti, achaphwawo kapena chalongo ali kuti, amakanika kunena. Who is this guy? Mzimu, I don't know. Komano ndimafuna ndiyankhule cho, ndiluze dziko la Malawi kuti maka ndichiuze chipani cha Malawi Congress Party, chipani cha nkhanza, chipani cha kupha, chipani cha zikwanje, chipani cha kuba, chipani cha masataniki, chipani chimene chatisowesa mtendere, kukweza katundu, anthu nkumafa mzipatala, mankhwala kulibe, anthu akati ayankhule kumangidwa, kuphedwa, kumenyedwa, anthu akati mwakuti mwakuti. Chipani chimene for the very first time in the history of Africa, chipani chimene for the first time chapitisa ma vice ache awiri onse kumanda. Mayankho tilibe, zenizeni tilibe, zona sitikuzidziwa, koma ndimafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti a Thompson, mungonena kuti tangofanana mayina, but if you think maybe mutakuononga dzina la Professor Arthur Peter Mutharika, you are making a very big mistake. Kandalama kamene akupasaniko, tangodyani ndalama izi. Zaphweka ku MCP kunzakuba, anthu ayaluka nazo. Inu mwangochitika mwayi kuti zakupezani, koma musayerekeze kupanga mistake yoyipisa mbiri ya President Professor Arthur Peter Mutharika, amene akhala kulamulira dziko lino from pa 20 September pano, either you like it or not. Ndibwereze mawawa, Amalawi mundimve chonchi: ngati akulu awawa apitilize zawo za uchitsiruzi, ngati akulu awawa apitilize zawo zopusasi, ndilekere pamenepo. Amalawi, ndangofuna ndiyankhule choncho kuti bambo Thompson ati Mutharika si zikugwirizana ndi kubanja kwa Mutharika. Palibe ubale wina uliwonse, palibe mgwirizano wina uliwonse, ndipo ngakhale a Professor Arthur Peter Mutharika sakumudziwa mkulu amene amangomva, ndipo amangouzidwa kuti wina akuti, monga mmene zinachitikira pakati apo, wina anangobwera kuti, "Ya, ine ndi Kamuzu wa mwana, ine ndi Hastings Kamuzu wa mwana." Ndipo mkuluyu, I don't know, azibambo ena, abale, uzikasiya zina la abambo ako kukavala zina la wina fa chofuna nsima eti, fa chofuna kulemekezedwa eti, fa chofuna kuti uziba nyama ya anthu eti, fa chokuti no mwina mwacho ukufuna kuti uzikwera njinga zakapaza zaulere, suchita manyazi eti? Zona uzikandamizidwa nditi anthu tinatake tonyangwitika sisi muluchenzamu, tomadzimva ngati mwakuti basi iwe kumakapusa zona eti? Abambo ena anu zitsiru. Ine ndi Game Changer, ndilekeza kaye pamenepo. Amalawi, lero ndi siku la John Chilembwe. Mkulu amene ndili naye ndimuyika pambalambanda. History yake ndimayidziwa, zochitika zake ndimazidziwa. Anthu anafika pomangomukhululukira Kangongola, pano amamukanidza. Leronso sangapeze banja lolongosoka. Mabanja onse mmene ndanenera, kwa Mphwere kuChiradzulu, kwa Mkalo, kwa Atiye kuChiradzulu, wakhala kuthamangitsidwa. Ndi munthu woyenda dwake dwake, munthu wopanda malo khala, kalulu wa munthu. Ndingosiyira pamenepa, koma mulekeretu kukamba za Mutharika kuti ndi achimwene anu, kapena mumadziwana, kapena munakhalapo pasi kumwera tii limodzi, kapena mwakuti mwakuti. History yanu ine ndiyika pambalambanda. Ndimakudziwa koopsa, Thobu, ndimakudziwa, usamale kwambiri. Ine ndi Game Changer. Zikomo.